Helo, a chroeso i'r fideo Carlam Cymru hwn sydd yn edrych ar gwestiynau tebyg i'r rhai sy'n codi yn y profion PISA. Yn y sleidiau hyn, da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar sgiliau darllen gan ddefnyddio sawl darn o destun ar y thema Llyfrgell ac ar y thema Chaethiwed mewn Syrcasau i wneud hynny. Mae'n arferol yn y profion PISA i gael cwestiynau ar wahanol ddarnau o destun. Mae'r rhan darllen yn y profion PISA yn eich annog i ddefnyddio amrywiaeth o sgiliau i ddangos eich dealltwriaeth o amrywiaeth o ddarnau o destun. Ar sgiliau hynny, fel y gwelwch chi yn y pyramid yn y diagram yn dechrau o'r gwaelod, ydy darllen yn rhugl, canfod gwybodaeth, deall a gwerthuso a myfyrio. Yn y fideo hwn, byddwn yn edrych ar sawl darn o destun ar wahanol themâu i'ch helpu i ddeall pa sgiliau y mae angen i chi eu cymhwyso neu eu defnyddio i ddod o hyd i'r atebion cywir. Mae'r testun cyntaf yn destun tameidiog. Hynny yw, nid yw'n destun lle mae'n rhaid i chi ddarllen llawer o frawddegau, ond yn hytrach mae'n cynnwys llun neu ffeithlyn gyda gwybodaeth benodol yn aml ar ffurf labelau. Yn yr enghraifft hon, mae yna fap ac mae disgwyl i chi astudio'r map a ffeindio a chodi gwybodaeth ohono. A'r cwestiwn cyntaf ydy, ble mae llyfrau newydd y Llyfrgell wedi'u lleoli? Felly mae jyst yn fater o sgimio neu sganio'r map i ddod o hyd i'r llyfrau newydd. Dydy'r cwestiwn cyntaf hwn ddim yn anodd ac maen nhw'n rhoi opsiynau neu ddewisiadau i chi. Felly, ble mae'r llyfrau newydd? A. Wrth seddi lefel y balconi. B. Yn agos i'r fynedfa. C. Ger llaw yr ystafell astudio dawel. Neu D. Ger yr adran fferylliaeth. Gyda chwestiwn aml ddewis, mae rhaid bod yn ofalus a pheidio â neidio i mewn yn rhy gyflym a gwneud camgymeriad. Mae'n bwysig i ddileu yr atebion sydd yn amlwg yn anghywir. Felly, dwi am roi ychydig o eiliadau i chi ddod o hyd i'r ateb cywir. Iawn. Gan mai fideo ydy hwn, does dim modd i chi glicio ar y dewis cywir wrth gwrs, ond pan byddwch chi'n gwneud y profion PISA go iawn, a hynny ar gyfrifiadur, bydd disgwyl i chi ddewis ateb a chlicio arno ac yna symud ymlaen i'r cwestiwn nesaf. Iawn, dwi'n siŵr nad oedd y cwestiwn yna wedi achosi trafferth i unrhyw un. A'r ateb i'r cwestiwn hwn ydy B, wrth gwrs, yn agos i'r fynedfa. Mae'r ail gwestiwn yn gofyn i chi wneud rhywfaint o werthuso a rhesymu. Mae hwn yn gofyn am ateb sy'n hirach nag un gair, lle mae angen i chi deipio ateb yn eich geiriau eich hun. Mae hwn yn dweud, esboniwch pam efallai bod staff y Llyfrgell wedi dewis lleoli llyfrau newydd yn agos i'r fynedfa. Mae angen i chi resymu yma wrth feddwl am ateb. Mae'n gofyn am eich barn. Mi faswn i'n awgrymu eich bod yn gwasgu pôs yma mwyn rhoi cynnig ar y cwestiwn hwn eich hun gan ddefnyddio darn o bapur neu lyfr nodiadau. Ar ôl i chi wneud hynny, ail ymunwch ar sesiwn i glywed yr atebion. Iawn, felly dwi'n cymryd eich bod yn ôl. Sut hwyl geithoch chi tybed? Wel, beth am edrych ar ateb posibl gyda'n gilydd? Wel, i gael credyd llawn am eich ateb, mae rhaid i chi gynnwys rhywbeth yn debyg i hyn. Felly, nid yn union yr un fath wrth gwrs, achos bydd ateb pawb ychydig yn wahanol, gan bod pob un yn ysgrifennu yn ei arddull ei hun, ond mi ddylech chi fod wedi meddwl am un neu fwy o'r rhesymau hyn. Felly, mae staff y Llyfrgell wedi lleoli llyfrau newydd ger y fynedfa, fel bod myfyrwyr yn ei gweld yn syth ar ôl cerdded i mewn i'r llyfrgell.
Fel bod myfyrwyr yn gallu canfod yn hawdd gan ei bod yn cael eu cadw ar wahân i lyfrau hŷn eraill. Fel bod myfyrwyr yn gallu gweld pa lyfrau newydd mae'r llyfrgell wedi cael ei mewn, heb orfod gofyn i'r llyfrgellydd. Felly, fel y gwelwch chi, mae hyn dipyn yn anoddach na dewis un allan o restr o opsiynau, ac mae disgwyl i chi ddefnyddio eich gwybodaeth chi eich hun am lyfrgelloedd a'ch synnwyr cyffredin i feddwl am ateb. Felly, sut hwyl gawsoch chi gyda'r cwestiwn yna? Dwi'n siŵr eich bod wedi meddwl am o leia un o'r pethau hyn. Mae cwestiwn 3 yn gofyn i chi ddod i gasgliad yn seiliedig ar yr wybodaeth ar y map sydd ar gael i chi, dilyn y cliwiau. Mae'r cwestiwn yn dweud, gofynnwyd i chi gwblhau ymchwil i feddyginiaethau newydd. Teipiwch enw adran y llyfrgell rydych chi'n fwyaf tebygol o ymweld â hi mwyn cwblhau'r dasg hon. Mae'n bwysig eich bod yn darllen pob cwestiwn yn ofalus ac yn defnyddio rhesymu geiriol i weithio allan y cysylltiadau. Peidiwch â chael panig os nad ydych chi'n deall pob gair. Fel arfer, mae'n bosib dyfalu ystyr geiriau o'r cyd-destun. Y geiriau allweddol yn y cwestiwn hwn ydy ymchwil, research, a meddyginiaethau, medications. Sganiwch y map i weld pa adran o'r llyfrgell ydy'r un fwyaf tebygol. Mae'n dweud teipiwch gan mai prawf ar gyfrifiadur fyddai hwn, ond mi allwch chi sgwennu'ch ateb ar bapur am y tro wrth gwrs. Felly, gwasgwch pause eto a chymerwch cwpl o munudau i feddwl am hyn. Reit, dwi'n cymryd eich bod yn barod ac wedi ail ymuno â mi. Wel, yr ateb ydy llyfrau fferylliaeth, ac ystyr fferylliaeth ydy pharmacy wrth gwrs. Felly, gobeithio eich bod wedi llwyddo a dod o hyd i'r ateb cywir yn fanna. Mae hwn hefyd yn gwestiwn sy'n gofyn i chi ddod i gasgliad. Mae'n gofyn, yn eich barn chi, beth yw polisi'r llyfrgell a'r fyfyrwyr yn siarad yn y llyfrgell? Rhowch resymau am eich ateb. Felly mae'r rhan olaf na'n bwysig, rhowch resymau. Mae angen i chi feddwl am hyn. Does dim byd amlwg sy'n dweud nad yw siarad yn cael ei ganiatáu, ond mae pawb yn gwybod be ydy'r disgwyliadau mewn llyfrgell. Efallai bod gennych chi brofiad o fod mewn llyfrgell, llyfrgell ysgol neu llyfrgell y dre, a'ch bod wedi clywed llyfrgellydd yn dweud shh wrth glywed pobl yn siarad yn uchel. Felly, edrychwch ar y llun a defnyddiwch eich gwybodaeth bersonol eich hun a dipyn o synnwyr cyffredin i ateb y cwestiwn. Mae'n debyg y gallwch chi ddod i'r casgliad na fyddai siarad yn cael ei ganiatáu ym mhob rhan o'r llyfrgell, ond mae angen meddwl yn ofalus. Ydych chi'n meddwl bod disgwyl i bawb fod yn dawel ym mhob adran o'r llyfrgell? Neu a ydy hi'n iawn i siarad mewn rhai ardaloedd? Gwasgwch pause eto i roi cynnig ar hyn. Defnyddiwch ddarn o bapur neu lyfnodiadau i lunio ateb, ac yna ail ymunwch pan ydych chi'n barod. Reit, felly rydych chi'n ôl gyda fi a wedi cael amser i feddwl am ateb. Wel, mae yna ystafell astudio tawel ar waelod ochr chwith y map yn does, ond mae hefyd 2 ystafell astudio grŵp. Felly mae'r wybodaeth yna'n bwysig. Bydd y sleid nesaf yn dangos pa fath o ateb y mae disgwyl i chi i roi ar gyfer y cwestiwn hwn. Rhywbeth fel hyn ydy'r ateb y mae disgwyl i chi ei roi. Nid yw'r cynllun llawr yn datgan a oes gan y llyfrgell bolisi dim siarad. Hynny, mae'r cynllun yn darparu gwybodaeth sy'n caniatáu i ni ddod i'r casgliad bod siarad yn cael ei ganiatáu mewn rhannau o'r llyfrgell. Mae'r cynllun yn nodi ystafell a labelir fel ystafell astudio dawel a 2 ystafell a labelir fel ystafell astudio grŵp. Mae hyn yn awgrymu y gwaherddir siarad rhwng myfyrwyr yn yr ystafell astudio dawel, ond bod hawl gyda nhw i siarad yn yr ystafelloedd astudio grŵp. Fel wnes i ddweud yn gynharach, awgrym ydy hwn ac ni fyddai eich ateb chi yn union yr un fath gair am air,
Ac mae'n bosib eich bod wedi sgwennu llai na hyn, ond mi ddylai cynnwys eich ateb bod yn weddol debyg i hyn, a chofiwch darn olaf y cwestiwn rhowch resymau am eich ateb. Gnewch yn siŵr eich bod yn cynnwys eich rhesymau mwyn cael credyd llawn. Os ydy'r cwestiwn yn dweud hynny, mae rhaid i chi gyfiawnhau eich ateb a sgwennu pam eich bod yn meddwl hyn a'r llall. Iawn, dyma destun arall, y tro hwn ar y thema Chaethiwed mewn Syrcasau. Mae hwn yn wahanol fath o destun i'r un diwetha, testun tameidiog oedd yr un diwetha, sef rhywbeth i edrych arno a thynnu gwybodaeth ohono. Ond y tro hwn, mae'r testun ar ffurf testun di-dor, felly brawddeg ar ôl brawddeg lle mae disgwyl i chi ddarllen o'r chwith i'r dde ac o'r top i'r gwylod. Testun di-dor sydd mewn nofel neu erthygl mewn papur newydd ac ati. Mae'r cwestiwn cyntaf yn dweud, darllenwch yr erthygl ganlynol gan Andy Coughlin o'r cylchgrawn New Scientist, a teitl y darn ydy Mae Chaethiwed mewn syrcas yn fwystfilaidd i anifeiliaid gwyllt. Rhan gyntaf yr erthygl sydd yma ac mae gweddill yr erthygl ar y sleid nesaf. Does dim angen i chi ddarllen y testun i gyd a deud y gwir, gan y bydd y cwestiynau yn eich cyfeirio i edrych am wybodaeth benodol. Ond os ydych chi'n awyddus i ddarllen yr erthygl, gwasgwch pause ac ail ymunwch pan ydych chi'n barod. A dyma weddill yr erthygl. Unwaith eto, gwasgwch pause os ydych chi am gymryd amser i ddarllen hwn. Mae'n syniad da i ddarllen y cwestiwn yn gyntaf mwyn gwybod be mae angen i chi edrych amdano, ac yna darllen y testun i ganfod yr ateb i'r cwestiwn, ac edrych ar y cwestiwn eto ar ôl darllen y testun i wneud yn siŵr eich bod wedi deall y cwestiwn yn iawn. Felly, dyma'r cwestiwn cyntaf ar y thema hon, ar yr erthygl. Pam mae'r ysgrifennwr yn defnyddio'r gair bwystfilaidd yn heitl yr erthygl? Felly, yr unig beth mae angen i chi edrych arno mwyn ateb y cwestiwn hwn ydy teitl y darn. Felly, awn ni mlaen i'r sleid nesaf. Felly, dyma'r cwestiwn cyntaf eto. Pam mae'r ysgrifennwr yn defnyddio'r gair bwystfilaidd yn heitl yr erthygl? Ac mae'r teitl ar y top i chi. Mae Chaethiwed mewn syrcas yn fwystfilaidd i anifeiliaid gwyllt. Wedyn mae yna opsiynau i chi, ac mae angen i chi ddewis yr ateb dych chi'n credu yw'r un mwyaf tebygol. Ond mwyn gwneud hynny, bydd rhaid mynd yn ôl at y testun i fedru dileu rhai o'r opsiynau hyn ac i edrych am y wybodaeth sy'n mynd i eich helpu chi i benderfynu na neu bosib ar gyfer pob un o'r opsiynau. Iawn? Felly mi fedrwch chi ddefnyddio rewind i fynd yn ôl at y testun i edrych am y wybodaeth. Felly, awn ni drwy'r opsiynau gyda'i gilydd. A, oherwydd na ddylid cyfeirio at anifeiliaid fel bwystfilod. B, mwyn amlygu bod yr erthygl yn ymwneud ag anifeiliaid gwyllt yn hytrach nag anifeiliaid domestig. C, fel modd clyfar i chwarae ar eiriau mwyn pwysleisio cyflwr anifeiliaid gwyllt sydd wedi carcharu. Neu D, oherwydd na ddylid gorfodi anifeiliaid i berfformio mewn syrcasau i'n difyru. Fel dwi wedi dweud yn barod, mae cwestiwn aml ddewis ar yr olwg gyntaf yn edrych yn ddigon hawdd, ond mae yna risg eich bod yn meddwl ei fod yn rhy hawdd ac yn rhuthro i roi ateb cyn edrych ar bob opsiwn yn ofalus, ac eich bod yn gwneud camgymeriad. Felly, y beth i'w wneud ydy cael gwared ar yr atebion dych chi ddim yn meddwl sy'n gywir, ac edrych am gliwiau yn yr opsiynau. Felly, gwasgwch pause eto a meddyliwch am hyn, ewch yn ôl at y testun, defnyddiwch rewind, a wedyn ar ôl i chi ddod yn ôl,
byddai'n siarad trwy y ffordd dwi'n meddwl am hyn, iawn? Reit, felly rydych chi nôl gyda fi ac wedi cael amser i feddwl am ateb. Tybed a byddwch chi'n cytuno gyda fi? Dyma beth sy'n mynd trwy fy meddwl i. A. Oherwydd na ddylid cyfeirio at anifeiliaid fel bwystfilod. Wel, gair arall am anifail ydy bwystfil, a dweud y gwir, ac mai anifail ydy'r gair cyffredin, does dim byd mawr o'i le gyda defnyddio bwystfil. Mai gair sy'n disgrifio anifail mawr, gwyllt ac ychydig bach yn beryglus neu frawychus ydy bwystfil fel arfer. Felly, dwi'n mynd i ddweud na i A. Wedyn B, wel, mae angen darllen y darn i gyd mwyn gallu penderfynu am hwn. Mi allwch chi sganio'r erthygl i chwilio am unrhyw sôn am anifeiliaid domestig. Yn yr ail ran, mae yna sôn am gŵn a cheffylau. Dyma'r darn. Ac os ydych chi wedi bod mewn syrcas erioed neu wedi gweld ffilm am syrcas, mi fyddwch chi'n gwybod bod ceffylau yn rhan mawr o unrhyw syrcas. Felly, dwi'n mynd i ddweud na i B hefyd. Wedyn ec, fel modd clyfar i chwarae ar eiriau mwyn pwysleisio cyflwr anifeiliaid gwyllt sydd wedi eu carcharu. Wel, mae hwn yn eitha posib, dwi'n meddwl. Gan bod bwystfilaidd yn ansoddair yn air i ddisgrifio rhywbeth sy'n debyg i anifail neu bwystfil, ond hefyd yn gallu golygu rhywbeth ofnadwy, cas, anerbyniol. Felly, mi fyddai hynny'n ffitio gyda syniad mae chwarae ar eiriau sy'n mynd ymlaen yma. Ond, cyn i mi wneud fy mhenderfyniad yn derfynol, dwi am edrych ar D hefyd. Oherwydd na ddylid gorfodi anifeiliaid i berfformio mewn syrcasau i'n difyru. Wel, mae hwn yn eitha agos ati hefyd o bosib, ond mae'r teitl mae Chaethiwed mewn syrcas yn bwystfilaidd i anifeiliaid gwyllt. Yn awgrymu mae erthygl am gaethiwed yw hon yn bennaf. Dyna brif ffocws y darn. Felly mae'n anhebygol y bydd cymaint â hynny i weld ar perfformio, ar y perfformio mae rhaid i'r anifeiliaid i'w wneud, bod hynny'n mynd i ymddangos yn y testun hefyd, wrth gwrs. Felly, bod sôn am berfformio, y caethiwed ei hun a'r ffaith nad ydy'r anifeiliaid hyn yn rhydd yn y gwyllt ydy prif ffocws y darn. Felly, dwi'n mynd i ddweud na i D hefyd, sy'n gadael ec fel yr ateb cywir, fel modd clyfar i chwarae ar eiriau mwyn pwysleisio cyflwr anifeiliaid gwyllt sydd wedi carcharu. Oeddech chi'n cytuno, tybed? A dyma adborth yr arholwr. Yr ateb cywir yw ec. Mae'r ysgrifennwr wedi dewis defnyddio'r gair bwystfilaidd yn fwriadol yn y teitl mwyn pwysleisio cyflwr anifeiliaid gwyllt sydd wedi carcharu. Mae wedi defnyddio chwarae ar eiriau yn effeithiol fel dyfais i amlygu prif ffocws ei erthygl, sef bod gan anifeiliaid gwyllt ansawdd bywyd gwaith pan maent wedi eu carcharu mewn syrcas. A dyma'r cwestiwn nesaf. Beth yw prif bwrpas yr erthygl hon? Mae'r cwestiwn hwn yn eitha tebyg i'r un diwetha. Aml ddewis unwaith yn rhagor, ond gyda mwy o opsiynau y tro hwn. 5 yn hytrach na 4. A. Perswadio pobl i ymgyrchu yn erbyn creulondeb i anifeiliaid. B. Adrodd canfyddiadau'r astudiaeth fyd-eang gyntaf o les anifeiliaid mewn syrcasau. Ec. Hysbysu pobl o'r creulondeb mae anifeiliaid syrcas yn ei brofi. D. Perswadio pobl i foicotio mynd i'r syrcas. Ac sicrhau bod pobl yn ymwybodol o'r amserlen lethol mae anifeiliaid syrcas yn ei phrofi. Mae'r berfau yn yr opsiynau perswadio, adrodd, hysbysu ac ati yn rhoi syniad o dôn y darn. Mae'n darn difrifol, ac mae angen darllen dipyn mwy i fedru dweud na i rai ac o bosib i eraill. Felly, gwasgwch pause eto ac ewch yn ôl at yr erthygl a sganio'r holl beth i weld a oes cliwiau a fydd yn eich galluogi i benderfynu ar yr ateb cywir. Iawn, felly, da chi nôl gyda fi a dwi'n mynd i fynd trwy sut dwi wedi delio â'r cwestiwn hwn.
Felly, perswadio pobl i ymgyrchu yn erbyn creulondeb i anifeiliaid. Wel, does dim byd yn yr erthygl sy'n dweud cysylltwch â hwn er mwyn ymuno ag ymgyrch. Felly, dwi'n mynd i ddweud na i hwnna. Hefyd, mae testun sy'n perswadio rhywun i ymgyrchu yn mynd i fod yn fyrrach ac yn mynd i gynnwys lluniau a logos ag ati. Wedyn B, adrodd canfyddiadau'r astudiaeth fyd-eang gyntaf o les anifeiliaid mewn Syrcasau. Wel, mae yna sôn am astudiaeth fyd-eang ym mrawddeg gyntaf yr erthygl. Felly, mae'n amlwg bod y canfyddiadau yn yr erthygl hon yn seiliedig ar yr adroddiad hwnnw. Mae'r opsiwn yma'n edrych yn eitha tebygol ar hyn o bryd felly. Ond, dyn ni'n mynd i edrych ar bob opsiwn cyn gwneud penderfyniad. Mae ec yn dweud hysbysu pobl o'r creulondeb mae anifeiliaid Syrcas yn ei brofi. Wel, mae'r erthygl yn gwneud hynny i ryw raddau, ond ai hynny yw'r prif bwrpas? Mae rhai o'r pethau sy'n cael ei dweud yn eitha amlwg. Ychydig iawn o bobl fydde'n anghytuno bod caethiwo anifeiliaid gwyllt yn greulon, ond mae'r ffeithiau a'r wybodaeth ychwanegol sy'n cael ei rhannu yn benodol iawn ac yn dod o'r astudiaeth. Felly dwi'n mynd i barcio hwn am rwan. Perswadio pobl i foicotio mynd i'r syrcas. Wel, does dim byd yn yr erthygl sy'n sôn am foicot. Rhoi gwybodaeth a ffeithiau yn unig mae'r erthygl hon. Felly dwi'n mynd i ddweud na i hwnna. Wedyn yr opsiwn olaf sicrhau bod pobl yn ymwybodol o'r amserlen lethol mae anifeiliaid Syrcas yn ei phrofi. Wel, mae yna sôn am hyn. Gall yr amserlenni fod yn llethol, ac mae'n esbonio pam, ond dim ond un paragraff ydy hynny. Felly, dydy o ddim yn brif ffocws y darn yn fy marn i. Felly, wedi ystyried pob opsiwn, yr ateb sy'n fwyaf tebygol ydy B, sef adrodd canfyddiadau'r astudiaeth fyd-eang gyntaf o les anifeiliaid mewn Syrcasau. Am y rhesymau dwi wedi sôn amdanyn nhw. Y cyfeiriad at yr astudiaeth reit ar ddechrau'r erthygl, a hefyd dyfyniadau gan bobl a oedd yn rhan o'r astudiaeth, a llawer o ffeithiau a oedd wedi dod allan o'r astudiaeth. A dyma'r adborth gan y tîm sydd wedi gosod y cwestiynau. B yw'r ateb cywir. Cyhoeddwyd yr erthygl yn y cylchgrawn New Scientist. Mae'r New Scientist yn gylchgrawn gwyddoniaeth rhyngwladol sy'n cyhoeddi newyddion, syniadau ac eitemau arloesol o fyd gwyddoniaeth a thechnoleg. Yn hytrach na chanolbwyntio ar berswadio pobl neu sicrhau bod pobl yn cydymdeimlo a chyflwr anifeiliaid Syrcas, fel y gallai taflen ymgyrchu ei wneud, prif bwrpas yr erthygl yw adrodd canfyddiadau'r astudiaeth fyd-eang gyntaf o les anifeiliaid mewn Syrcasau. Maen nhw'n sôn am gyhoeddwyr yr erthygl yn syth, ac mae hynny'n bwynt pwysig. Pan ydych chi'n darllen pethau mewn papur newydd, cylchgrawn neu ar y cyfryngau cymdeithasol ac ati, mae'n bwysig eich bod yn sylwi ar ffynonellau'r darn, sources yn Saesneg. Pwy sydd wedi ei sgwennu, a ydy'r wybodaeth a'r ffeithiau yn syliedig ar ymchwil a ffeithiau ac ati, neu ai jyst barn un person sydd yna. Mae hynny'n bwysig yn ein bywydau personol hefyd wrth gwrs, fel nad ydyn ni'n cael ein twyllo gan wybodaeth anghywir yn syliedig ar farn unigolyn neu grŵp bach o bobl. Gyda'r cwestiwn nesaf, mae gofyn i chi wneud ychydig bach o fathemateg sydd yn dipyn o syndod a ni'n edrych ar sgiliau darllen, ond mae'n ddigon hawdd. Dyma'r cwestiwn. Ar gyfartaledd, pa mor bell mae Syrcasau Ewropeaidd a Gogledd Americanaidd yn teithio mewn blwyddyn? Mae'n rhoi rhestr o opsiynau i chi, 4 dewis y tro hwn. A. Bron i 300 o gilometrau. B. Bron i 2100 o gilometrau. C. Hyd at 15,600 o gilometrau. A D. Mwy nag 20,000 o gilometrau. Mae'r cliw yn y cwestiwn. Mae angen i chi sganio'r ddogfen
i ddod o hyd i'r gair kilomedr neu gilomedrau, a wedyn darllen yn ofalus iawn mwyn deall beth mae'r frawddeg yn ei ddweud, a gan gadw mewn cof bod y cwestiwn yn dweud ar gyfartaledd pa mor bell mae Syrcasau, Ewropeaidd a Gogledd Americanaidd yn teithio mewn blwyddyn. Dwi'n pwysleisio blwyddyn yn fanna gan bod y frawddeg yn y testun yn dweud rhywbeth gwahanol. Mi fyddai'n hawdd iawn mynd am yr ateb anghywir yma, felly peidiwch â rhuthro. Gwasgwch pause ac ewch yn ôl at y testun. Cliw i chi, mae'r wybodaeth ydych chi ei hangen ar dudalen gyntaf yr erthygl. Reit, dwi'n cymryd eich bod wedi dod o hyd i'r wybodaeth yn yr erthygl. Ydych chi hefyd wedi gwneud y swm cywir, tybed? Awn ni ymlaen i weld y sleid nesaf. Wnaethoch chi sylwi bod y frawddeg yn y testun yn sôn am gyfnod o wythnos yn hytrach na blwyddyn? Mae'r testun yn dweud faint o gilomedrau roedden nhw'n teithio mewn wythnos, ond mae'r cwestiwn yn gofyn am y ffigur ar gyfer blwyddyn. Felly, mae rhaid i chi wneud swm yma mwyn cael yr ateb. Y ffordd i wneud hynny ydy lluosi'r nifer o gilomedrau sy'n cael ei teithio mewn wythnos gyda 52, sef y nifer o wythnosau mewn blwyddyn wrth gwrs. Felly, cwestiwn rhesymu ydy hwn, ond gyda'r angen am ychydig o wybodaeth fathemategol hefyd. Gobeithio eich bod wedi gallu gweithio hyn allan a wedi penderfynu mai ec ydy'r ateb cywir, hyd at 15,600 o gilomedrau. A dyma'r adborth gan y tîm sydd wedi gosod y cwestiynau. Yr ateb cywir yw C. Pan ddadansoddodd Harris a'i gydweithwyr 153 o deithiau syrcas yn Ewrop a Gogledd America, roedd cwmnïau wedi aros ym mhob lleoliad am gyfartaledd o wythnos yn unig cyn symud ymlaen, gyda chyfartaledd o bron i 300 o gilometrau rhwng lleoliadau. Felly'r swm ydy 300 kilometr, wedi iliosi gyda 52, sef y nifer o wythnosau mewn blwyddyn, a'r ateb ydy 15,600 kilometr. Wnaethoch chi lwyddo? Peidiwch â phoeni os ddim, ond os ydych chi'n gweld cwestiwn tebyg yn y profion PISA, cofiwch beth da ni wedi siarad amdano yn yr enghraifft hon. Ar yr olwg gyntaf, da chi'n debyg o feddwl mai A ydy'r ateb cywir, ond rhaid dal yn ôl rhag cyflwyno ateb yn rhy sydyn, darllen y cwestiwn a'r testun yn ofalus iawn a phwyso a mesur cyn cynnig ateb. A dyma'r cwestiwn olaf. Pam mae'r erthygl yn dweud ei bod yn iawn i rai anifeiliaid berfformio ond nid eraill? Unwaith eto, cwestiwn aml ddewis ydy hwn. A dyma'r opsiynau. A. Diogelu rhai anifeiliaid gan ddeddfau rhyngwladol ar gyfer bywyd gwyllt. B. Mae'n rhaid tawelyddu rhai anifeiliaid mwy o faint am gyfnodau estynedig o amser mwyn eu cadw dan reolaeth. C. Mae anifeiliaid gwyllt yn fwy ecsotig nag anifeiliaid dof, felly mae mwy o fuddion ariannol ynghlwm wrth ei gorfodi i berfformio. D. Mae anifeiliaid dof wedi eu hyfforddi dros llawer o genedlaethau ac maent yn gyfarwydd â chael eu trin gan bobl. Felly, cymerwch eich amser wrth ddarllen y dewisiadau ac yna darllenwch yr erthygl i ffeindio lle mae'n sôn am anifeiliaid yn perfformio. Gallech chi sganio, ond y peryg gyda hynny yw'r posibilrwydd eich bod yn methu'r gair allweddol os ydy o yna. Felly, byddwch yn ofalus. Unwaith eto, mae angen i chi allu rhesymu a dod i gasgliadau mwyn canfod yr ateb cywir. Felly am y tro olaf yn y fideo hwn, gwasgwch pause ac ewch yn ôl i'r erthygl i weld allwch chi ddweud na neu ie falle ar gyfer yr opsiynau hyn. Reit, dwi'n cymryd eich bod yn ôl gyda fi ac wedi rhoi cynnig ar y cwestiwn. Dyma fy mhroses meddwl i gyda'r cwestiwn hwn. Mae A yn sôn am ddeddfau rhyngwladol, ond does dim sôn am ddeddfau yn y darn o gwbl, felly dwi'n gallu diystyrru hynny'n syth. Diystyrru ydy rule out.
Mae by yn sôn am dawelyddu, sef sedate yn Saesneg. Dwi'n siŵr y gallech chi ddyfalu ystyr y gair o'r cyd-destun. Fel gyda dewis A, does dim sôn am y gair allweddol, sef tawelyddu, yn yr achos hwn, yn yr erthygl, felly dwi'n gallu diastyru by hefyd. Felly na i A na i by hyd yma. Mae ec yn sôn am fuddion ariannol ynghlwm ag anifeiliaid egsotig. Wel, does dim sôn am arian yn y testun o gwbl, felly na i ec hefyd. Felly mae hynny'n gadael dy sy'n cyfeirio at anifeiliaid dof sydd wedi cael eu hyfforddi. A jyst i fod yn siŵr, mae'n werth ffeindio'r frawddeg neu'r paragraff sy'n sôn am hyn, a dyma fo. Nad yw eu hamodau'n delfrydol, mae'r rhywogaethau addasaf ar gyfer bywyd syrcas yn cynnwys anifeiliaid a ddofwyd genedlaethau yn ôl, fel cŵn a cheffylau. Mae ceffylau, enghraifft, wedi hen addasu i deithio rhwng caeau rasio. Nad ydy'r darn yn defnyddio'r gair hyfforddi, fel sydd yn opsiwn dy, mae'n defnyddio dofi, anifeiliaid a ddofwyd, sydd wedi cael ei dofi, sy'n golygu'r un peth a hyfforddi yn y bôn. Hefyd, mae'r paragraff hwn yn dilyn ymlaen o baragraff sy'n sôn am berfformio, felly dy ydy'r ateb cywir. Ydych chi'n cytuno? Wnaethoch chi ddod i'r un casgliad? Dyma'r adborth gan y tîm sydd wedi gosod y cwestiynau. Dy ydy'r ateb cywir. Mae'r erthygl yn datgan, nad yw eu hamodau'n ddelfrydol, mae rhywogaethau addasaf ar gyfer bywyd syrcas yn cynnwys anifeiliaid a ddofwyd genedlaethau yn ôl, fel cŵn a cheffylau. Mae ceffylau, enghraifft, wedi hen addasu i deithio rhwng caeau rasio. Dyma'r rheswm mae'r erthygl yn ei roi ar gyfer pam ei fod yn iawn i rai anifeiliaid berfformio, ond nid eraill. Mae angen meddwl yn ddyfnach yma, rhaid darllen a gweithio hyn allan. Felly dyna ddiwedd ar y cwestiynau ar y thema yna. Y sgiliau ydych chi'n mynd i fod yn ei defnyddio i ddarllen testun fel hyn a chanfod yr atebion i'r cwestiynau ydy rhai yn y pyramid a welson ni yn gynharach. Eich gallu i werthuso a myfyrio, i ddeall, i ganfod gwybodaeth ac i ddarllen yn rhugl. Y prif neges ydy bod angen darllen yn ofalus iawn a chymryd amser i ddod o hyd i'r ateb cywir, yn hytrach na chlicio'r botwm yn rhy sydyn cyn ystyried pob opsiwn yn ofalus. A dyna ni. Mae'r cwestiynau sy'n cael eu trafod yn y fideo hwn yn ymddangos mewn casgliad o gwestiynau rhyngweithiol yn debyg i'r rhai sydd yn codi yn y profion PISA, sydd ar gael trwy hwb. Ewch i wefan hwb a rhowch gynnig ar y cwestiynau eraill sydd ar gael. Mae yna gyfoeth o adnoddau yna. Sganiwch y cod QR gyda'ch ffôn neu'ch tablet neu teipiwch y cyfeiriad hir ar waelod y sgrin yma i mewn i'ch porwr. Efallai y byddwch chi am drio'r testunau yn y fideo hwn yn gyntaf, y Llyfrgell a Chaethiwed mewn Syrcasau. Mi ddylech chi allu ateb pob un yn gywir ar ôl gwylio'r fideo hwn. Ond wedyn triwch rai o'r eitemau eraill sydd yna gan gofio am y technegau da ni wedi edrych arnyn nhw yma. Pob lwc!